No solo se destaca por su diseño ergonómico y compacto, también sus teclas escalonadas y sus soportes traseros son algunas de las características que hoy vas a conocer de nuestro nuevo Terport TR95. Es un teclado español que cuenta con switches azules de la marca Outemu, además de que te vienen 2 de regalo. Puedes personalizarlo gracias a sus increíbles teclas de regalo y puedes cambiarlas ya que te incluye herramientas de cambio. Y si crees que es poco, cuenta con 3 tipos de conectividad que se adaptarán perfecto a cualquiera que sea tu setup. Además podrás personalizar tu teclado gracias a sus increíbles patrones de luz RGB. Si aún no estás satisfecho, puedes consultarlo en nuestras múltiples plataformas y saber su increíble precio.